Betoabu batatu bamamu son almani son kaji balondi bakadi ombaketu kubyambilu patriarche mwambi Samuel munwakala shambu yabana mukulumpa wabakulumpa bonso kwa kana kunzubadi mpongo mbakwata kubidi nimbiko di Yves Mukendi padumbombisa George wakujajabo ngonzambia bonso bikala wakwachwa mudi mukuneko Firandongala mukongo wabeluba twaskidila Dampitisa Junior wambani meme ndi chibombo cha mikolo inai ngenda ngenzana mujumbwani uya kumpala bonsu bikala bakwachi ba mujimu kuneku kukajomba ketu ndi mpinga ina kabidi mwandu tubayikila musamu shala wa chilumbu chani mamumanya mwakulama mamwenu wakakulelela bayeba wabaka hinga bayeba mulengela ni mwakana bayeba udi fumweba mwakamba mukanda wa Nzambi nunku hati twakula malwa mbwani ditala dikala munda mwa nzubu ya mabaka bama wabamai mushindo wa kusomba ni bama mwena njime nusanka bikola hati tubetana kabji nunku mbwalu buinenka mukaji musela mbimpa kumanya nyoko mwenu mabaka abunyi masomba muditalala bwalu bwa mau munema mamwenda wabayenda mumwambula bumuji mwana mutoka hani wamuna mawa musomba bidimu ni bidimu vya kutoroka kumutu kwambula bikulu tunkana mamwa musomba mani mukajwana ka mwenza mulu machisaka to uvume mwa kusomba ni nyoko mwenu katero twamani ba mamwenu bonsumba kana mbimpa mbalengela udibene bilema badibika la kubahita bunyi hadi ufika munzu mwa mwana uba kutemesha kafya mwambine mundonga mwemu chakwa kulanka yenyito nitwele ba mwena ntanda nkonko bwani twanji kumvo bwa lwebu badi bamba habu bishi bwa bama mwenu badi baya kunzu ya bana tujya mchumbu cha bali ni bana babu nsomberi mushindu kai wama mwenu ni mamwenu ni mwakusomba bishi kunzu kwa mwanenda wabaluma kudimu ya kasomba ba mondo pa kudimu ya kikisha kudimu kwa adifu madia kumujumu kola akola udimu kwa ata kwetu nyamu ya muchimenga mwana mumbikila ye mwina mukajwa mwana udimu wakusomba mushindu kai ni muledi wa muluma mawe udimu batanchila mulo kulubanza lwabo badi mwakusomba nenda mushindu kai nungu tuanje kukweka kudiba mwena ntanda tuanje ya kuteleja badi bamba bishi bwansombelu wa mamwenu ni mukajwa mwana mulubanza lwa mwana tulondai anga mukando Nzambi luto andilani unemwe katatu weba ni mamu weba ni kumatu kwebani kala mboni kwa bila pacho chachi baji we mwana wabakaji bakaji bokusela ukaji mubwela mufami waba muluma ukaji mwana wapunde Mosi mudima mwene bo kubela chitangila ulonda ujajika bana betu babakaji babunyi mpinje ukaji banyanguka kumalunda uyaya wenda waji wao ujumu mwana ni ujumu bela biji wao mubela mamwene nda kabyani ni mushinga to nikana mwaji kukumwana wewe mamwene nda kumamwenda ujumu mulela to ujumu le yana mamwenda buimpa kujibujo yana kujima mamwenda wako ujumu bela ni bela mimba kaji ya mamwene nda kayeni ni mushinga to kaji muchuma mwika da umuji bwachi
wewe kufami wa kwenu udumbuka ni mvula jiku minisa tujiku minina ajiku minita na shijiku minimando mkudo anshaba kumyabi benu kuya ya kusombe bijumu byabunye kubamulu nkuju ukolela kuju ukula kajila ulela kubana wenze jela jiyo kumanya mwa kusomba londa mibelu ya baleji londa mibelu umona mamwene banu bumuju mumona mamwebu jumukulela hama mamwebu jumukulela kimuwesha na chamubelo aboni jumwene kubesho to mamwene bana uju kwengeleka bakwa bajimona bakaji babana baji kaba ibana baba to bosumbana mbintu ye uju tuta wela musa uju bela mama uju muleja njina wa kwikala ni mo na kubana baba kaji bakwa bukabena babyanga tani mushinga to haji mubele yeyo dukwe kwa meni to abiruju mwene na kimomo to kaji wa mwikala muleja njina wa mo umuleja muji kusomba baba na kubana betu tulusengelela kusomba kuimba nusomba nukula kaja nulela bana ni balela ngana musombe lumwimba wakuchina kumanya menani ndiyo mulo kulejibwa kungaji muye kukikwani kikwetu kuwani mwaba. Allô, je m'excuse, je suis en plein hier, s'il vous plaît. Je vous rappelle après. Na kulpa cho chachi tujito amani nweni bana betu babakaji na shabaji mune muchimenga chachi nsasa na shabaji kubetu kumiso kubana jibekala bintu londa bumbushayi malu akala nvuala malu mafyama tobwachi mlama mamwene babumudu lama mamwebu jumukulela fuluka mamwene ba mamwene beba lama mukaji wa mwana bumudu unanga bana beba kunanya anu bana babakaji kubenga bana mukaji wa mwana babwalu mwana wa mwana wa baluma bosumbe mudi mulela mwana wa baluma mudi mulela mwana wa bakaji mudi mulela mwana wa bakaji mudi mulela mwana wa baluma kakwela mwana ujika yiweba babena mushindo wa momo masomba nabu muhikila nabu mujibena muntu bahikila lelo atutu mwana bana bakwambu ajumo na mukaji mulo kumwambila bwalu na shabu ajishima ujuto anu kujishima jamu kajendaji kadika imwaji kukonga mumanya muji konko na namanya bwani china chilele chiji mwaka janye ungambia njituma mwanya na chanya bwalu wa mulu muji mukoleni mamweba kubagila kubwana uchidu kwa mushadibeli mukuvungulu leto wani mukaji mulo muntu wamu kajimpinya muka jujumu ya kuusela hanga che ukaji muntu penda mulo kutende jisamu kaji wa ujumumanya mamweba ujumumanya bienze jibe na shama mweba muika na bibi mubi umanya mushindo wa woku mubwelela ni kuyikila nenda mutu katwanu mubi mumalu wonsto wani mwalu mutu ni chika jili chibi muji ni chika jili chibi kaji umanya mushindo wa woku yikila nenda umanya mushindo wa woku mutu angashani mukajini pindeo we mwana wabaka jibeba haji muya mujiku ukaji mujiku wa mwabili mwabu na shama mweneba muika na ni malu makola abishi keba mushindu wakumanya bwani mamwe utumunanga chini utumubenga chini ndimwa kusomba nenda mushindu kai bwani fika kujipetanga na ni kujumvanga na bwo mwani jinanga ni lusa bikala munka chimwe jiboke shambuyi ukenji tatwendwa mahasa per double 12 hectares meyi ajukunji njintwa nkomenu ngakula ngungu bakashi babana kone bwa kupotela muleji wa mulumato bumuleje ukayimulela mulumeto kuvuba kumanya mulumeuto lelo enana mwetu muchisanse mujuma kubikila muleji webo mwikala na shaku musoko na shaku chachacha umubikila lo kune kuchisanse muleje ye mufiko kune kuchisanse usana mujibakashi betu mujiba kengesha betu baleji ujuma kukema jumanye bwalu bukwabu shambu ya bana mwambi Samuel mununu wakala songa mumuko mubikishe muleji wenda kumushimai ufika kuneku mama muvumunanga mintuntu bikola kwambila imukajwa mwana tondele njimbo kujyo ko mintuntu mwana bakaju kwata bihenzu munkumba kukwata bihenzu bimpa to kukeba tumata kukalanga tumata bimpa kwele byosu machichi kwele fifitimbo kwele fiolori kwele bintu bimpo muvuma kai mumanya mama tinsasa to kulukutekele mama hamesa kwamele mama ke kimwe mienza yaku kishasa nyoyei utekele ba mwenda mwenu bihenzu pa mesu mwabili kimienza ya tinsasa nkwambila
papa uvumbulilo kumujimu Amerika lelu mamuje chingani to mama munda milelelu mienza yenu ya chinza papa yuku kangula kuhete yibihenzu bila ambila mamwendo kakile sonka jia kwenu kukisha seku ijinke meshi bajiba mwana ba mamwendo baba mwendo ba mwana bumuji bakenabo sikuta bwana na bajibumbuka kwetu kuma province kumse bajiba mwana bu benganu baba loji bu mama mwikala ni buloji kafumwa kundela to mama kanu bakala ni buloji to buya ya mumbe mamuvuma kala munka mahavu mundela lelu mundela biakana tonu mujun kole chef fiko bukole bume chinjere marke mwambi Samuel kikala muleji wa mukashe mulwa kumbe luji mono mujimuka jul ulengelela mamwende bikola jibadi papa tukebela mama mwabakai mama jumo kusoma mwabakai mama jumo kaji mamwendo wa muluma mukashikenu sankani mamwendo wa muluma to chintu chikin chintu chimpato kinsombelu muipato munji munanga muku wanyi webe bananga wanyi muleji wabakaji woku munanga wanyi muleji to umenye ni jibaka kaje na kutomwa bisamwa kuma mbobolo bikola na tetu balum uji musele mukaji mvu mukaji kupesha rapport watu wakushala pa mamweba mwamba nu muluma kena mwa kwanji kutomboka kai mwanji kukontolola chilumbu to baluma babuyi kabene lunge nyito kabe kona mwa kurujuma kutapulola famia travers wabakaji batutu selap hawa kuyapa mamweba lelo njimulote bilote bibi njimu mona mamweba mwana bujile lelo bufu kubujima to kacha mamweba olo mwabeu katona tulala tuluto mais vikala mamwendo mukashumulo kumbelo bana bajile kumbelo jamais mukashikani boko kwambelene ba kulo mama wani kumbelo ku bana bajibajila to mwambi Samuel bakaji betu njulu fila ikala ni kanemu à travers baleji betu londa ibolu bo luta ni Naomi njuma manje mumukando azambi mumukando wa Esther luta ni mumukando wa Rit mama ne bolu bo luta ni Naomi muntu mwana baka joto to mema njilonda baba mwenu mwabuji baba mwenu ufwa kimwabeba nyunje ifu mona à travers mona baka jo kalon mema ya kamwambile baba mwenu baka jo babetu balelo kabene bokubi supporter to mwambi Samuel imbele ni kamonya ni bako achibanswa kabichi tujimuka ibonso bwa ku kontrola malo amumbanze yetu bajwe mwana wa kumbelu muka jebudu kwambele bolo banga kushala bangi minanshima bangeze nunkusana mwana balu mubakunyingala muluma katuna kuto ujwanju ku kontrola muluma kwetu tetu bajibolu bwezeka ujwanju ku butamina kupita matuko abidi matuko asatu ubete lutulu juba kubikila na shomule jobo baka chikaji mama binji mumvo nunku biji mushindukai we musama nupa jiba kupesha rapport utomboka bolo njuwa ba hoja o njimukuna o nukuto to muse umbelu ikala ni sombelu wakwetu kime yanji babela bikala bajimuka bakajima bakaji betu baji banda biota bajima kukuta pulule ni fami web ubenga web muleji ulu muloji me wende muleji katumuloji to muloji ujana muleji wa mulu njimba bela bikala mujimu nanga muleji wa mukaji muleji beni mwan mukaji beni ananga muleji wani bimpa abuni tusoma bimpa kujibaka mwambi Samuel Janijina Tumba Angelique wa mwambi Samuel walubutu jinabu muchalwemu wa sombedi wa mamu mwenu ni mukaji wa bana Pardon. Janijina Tumba Angelique wa mwambi Samuel walubutu jinabu walubu wa sombelu wa mamu mwenu ni mukaji wa mwana mukusomba mushindu tubasomba muje abantu basomba mbatentekedi mushindu tulibika la tumona bakaji baba na misangu ya bunyi paji mamwene ndamula kumbelu mamwene ndujumwa na mamwene ndabula mukenenda kwa moyi bwane uji mama mujima mwenda mumulela kumujenda mamwenda wa muluma mbimpa mukaja mwana amanya mwa kuneme kama mwenda wa muluma bumuje mwikala uneme kama mwenda kumanya mwa kumuneme kanikane mukonsi kadikikala kakenyijibwa kwebesha bwalu mushindo jibikala bikenyijibwa kumupesha byakuja fikala mamuka imuvwa chakuja chiliba mushika chichikala chimpato akeba mushindo ayebeje kati mamuji musabuja chingenye nguye na mama yekalu uye kumukebela chakuja chilima mwenda mwikala ukeba katika tento ambapo asema mwenenda mamu mwenu apitisha venda decreto bwalu bumonyi bwa bantu bidibika la bumakuta kabichena buhajiba jakalo byejiba jibobo ba mamu bika la bo bakola nashi malu mashintuluka kulomba
kuikaja kuikala kuikala bilonda kaja ibintu bitu jinabi mbisalu byetu nungu chitu bwatetu kwamba mbimpa jikane mukikala ko kuikala mukaja mwana ye mwakula bibwa bwalu bwa mamwene ndashalo kumaini nchibinji kwetu chibinji chitubika la kabidi bafuchila kamaini mbwalu bwa chana na bika la bana yanalu nabuto kena njebe jaye kupenda mamwene nda ani kyo mujana no mona mamwena nywana ka mulo afa nungu bwa bwalu kampanda mulo bwane asonga kasha jiba kajani mema ni mwane nda to kwanga chima mweneba bumwena dukuna weba to umubesha kanemu bumujumanga wakubesha mamweba kanemu kwenjinya kuji bana betu babaluma kaji mukajenda umubesha rapport wa malova mashala ubye kwenzeka mbimba tena makutula mukajenda kunyima pita bamu ni chamuka jichidi mwamba ni kuchochi to Natualu banza weji kubwa kutangila malu 11 mbimpa kumva mamweba kumva chidiu kwambila we kumane ndimuka jeba mukwambila we kumane mwako kufila mibelu bwalu bwase kwena mumanyi munka chamu peut-être muka jeba umviti jimika la yikubundula matukonso peut-être muka jeba kuje à la base anu kebabwane ateka munka chimweba wewe ni mamweba jumvanga nandi petana kajika jikokuto ulo kwangulanga nani lufu lo achana nulo kushebe babana bakunza suki chana bwalte tubataila kutubwalu butubama mwetu batwambila malo avamika la mense kafakala bama mubabiji mamwenda mukazino amuluma baya kutanyi bana babu nungu mujitanyilamo pakaje bama mubasombiti bya kumbanyi mujifinga na jabu tatu ju filama kutabwane basumbila ba mamu bonsu bintu bya bobu kupingana nabi bomukava kubwa bobu kupingana kwetu kaji mamu bwa mamwenda wa mukaji yakusinyila mamwenda masiper kaji bwa mamwenda wa muluma mamwenenda uyakumusumbila yeya bilamba bya bifefela bijika bibikala ni mushinga nashi kubidilo kupesha mamwenda kadibi amamwenda usungula bilamba bya bimpa mu masiper kwa vwe musumbila mamwenda bwacheni kansunga ka mushindo bimpa kwa ngata bantu bonso mushindo wo musumbila siper mamwe basumbila nda wa bayeba penda siper nunku bintu ebi byaka keba ndululu epui biva bikeba mpuka munkachi bwalu paka ya mamu muluma mamwenda wayi no mulu mwalu ku contrôler bintu lusanga na bwani yeni mam anjulu akuni bintu bikimba kusombi padi utangila bintu bya mamwenda mulu mako regrete bwani vo mufila makoteli utangila kuje mamwenenda bamusumbile masiper bintu bya bunu mabela masukadi bintu bishila kadi kuje mamwenda muluma kakuyibwalu bwa songto nunkwewu tatu evani kanyinga nyingwa moma ni wakakuma mukashi presque à la mort pabu vitoni kushibatoni mukashi mombo atetu evite malo mushindo abu nene bakaji basela bana beto bimpa kumanya mwa kusomba angata mamwenda wa muluma bumujo angata mamweba mwenzele nda maluma kana bumujo mai mwa kwenzela beba baleji ndima wani mbelu ngwa mekufira kwa Même dit pasteur Moï Mouchima Médard, dit pasteur de l'église Trône de l'Éternel, église de Réveil, dit Filaga du cours en sociologie africaine, moi institut presbytérien d'Anunga. Balu Boutujinabu dans son melu, wa Bama Moenu, mais Bamamu, Batulela. Vous te préoccuper du col. La sociologie africaine, tout le pays le boani, il dit que les tons qui viennent, qui est bien c'est comme chien d'Okai, ou à Monto Sel. Kadilel, il dit bien c'est comme chien d'Okai. Qui boit l'Okai, il dit bang le coup, chien de voix bien c'est Kakala. Avant Monto Sel, le Mokaji, Kavouya, le Mokaji, le Sango Mouhela, ou Endoto. Mukaji uvanyu bangila mabude bale di bend
udusomba nabu mukachimwa cholo kampanda ucholo achi mamwenda wa muluma itatwenda wa muluma badiba observe mushindu kahi udumukajumika no vivi balumu Afrika wetu wabafika mukaji katona mukaji wa muluma ngayenda tu mukaji udumukaji wa clan udumukaji wa chota chijimu kibaruka hibamamba babatangile bakumene nesi mukaji udumukongoleje clan udumukongoleje chota chetwa eshudulo bakutangalaje nankuba fa avu utangila uvuni mibelu ivo umuhesha uta udi usumba nendo ni uvoni rapport wakuhesha badi bajere mukashani bayenda bwani yamana mukontinue didijere dia mukashani kadilelu kabichena kabijinanguto muntu dusela mukaji iti toni kumbele kwenu pindi malo di uka vivre akadiense bois de contredire malu autorité tu bingila bilon de société yowetu kibalukai bidibi kengela kwenza par des choses quand nous tombons tu hingana nous totalement kobintu biva benza bamu kadi tu tumana point positif tumana malumim ava bikala benza mu famille yetu mbino kwa bintu tuke bokwamba bwani mukaji ikala ni kanemu ni mamwenda wa muluma kanemu bwachingani bwalubwa mamwenda wa muluma ukari deja mamwenda ndini mulundo wanyu mukwawo ava wakuselangana udunga ndile bwani meme musela kumukaji mwikala munanga mudimamu munanga ndimeni natusoma bimpalo lelo mbikola bakweta mukaji mwikala mukunanga umushindu mama webe mukunanga mama wetu tudi mwakala buhila mukushi kimba tuimanshato kadimba sukula kushana bakutula matwetu mama wetu mbenza sacrifice wa chituritetu tuikalangana lelo yetu na mama wetu kadi udidi nishinga kwa ta en charge muka junji nsela bwana mu considérer umuji mwanenda umudi mu considérer mema kadi turutuke ma bokumva lelo bansonga kaji badiba sela lelo umvo wambani mamwenu udushinga dibayede bwina dia mamwenu udushinga chilamba chabwina cha mamwenu udushinga bwani bayani atula mushinga mukolo bakumusumbile chilamba handi mema mwina chimwanji kadi budina ngati dikala koko ya hangachi ha muka jundi nsela ni mama udumondela ndimene katuru mukuvivira marabo neto tuvivira itukuda lelo yitatu tudini diji ende bantu de baselangana bahingana koko ku bamanya koko mushindu vabienzeka kala bani jabulu gidi tambi kutubwelele to lelo mu mabaka hatu kalangana nawo ndi bamanya bwani mbiteka to bakuboje jabulu kadwa gudi hatu kabika na delivrance bagudi hatubika bikene ni masambila bikabike kwa bikele bwani bantu benza maveye benza ma donc bibike ngene tukala tu tamba kujika bwani nyoka ko boedito badu jabulu nyoka yembwesha na mutu muni boye ko tuko bikar bwali bukona menemen bibike ngene ni tunangan mukaji ananga mamwenda wabayen muluma ananga henda balidi ba mukajenda war bostu ka dipideo chintu chum nanga lelo njima ku hingana ko mu science bantu badi mu droit badi batuleje chintu chumhele bachibigile bani discrimination mbwene kwa mbini ku séparer mundu katino ma ku séparer bantu bako bakadi bantu bako lumpa to lelo had muntu ukulumpa weje no muloji had muntu kadi mukulumpa muni weje muntu mubi had muntu mufa bakadi bayini kudi yeye yikidu mumudi toni bama mwenetu batuvuma kunanga bikola lelo tukari tubabala bubaloji wachingani bwalu katuni bamenya bimpa bakukongolo janga noto discrimination qui ndi impato séparation qui mu impato tukala tukongolo janga na bonso mamu kina numubito mamu bidibikela kumumana mumishindu ibiti bamoyeba koko no mubenga to bwalu mema hakira makubenga mama wanyu to bidibikela bwani mu église nasha bobo batuisha maisha kai tumuva kwa abantu bamene o église kadi ishangana bakumana makubenga bantu bakwa banyu kubenga baletu to église yemwenza nangwa mune wesha chana église lutuisha bakutungongole chetetu bonso église lutuisha tinanga tunanga bamamwetu tubasemesha mabutudi wanitumana mukwa evoluwe kadi hatukela tubenga bakwa bantu hafu mkalengezi kulisi natufela rapport kai hatukela tubenga bamamwenetu kadi hafu mkalengezi kulisi natu chitwamba nshinga uwo munu karuwambe ni mama udini buloji uwo udini chedi kai cha nyuma cha utikuleje bwani ye udini buloji bidibike ngela tetu bonso kwanyu
kutangile me ensemble mukale yesu rombo bwana ezile muntu musweni bakwenzele hebo wewe hebo dumulela bana lelo na dutukuri kwa mone banasela ngana hebo ngile mone banasedi bwe na bakubigire bana mamwene bobo kwenzele na ngodi bidi bo mone eske wewe na usanganye twenzele ba mamwene etu titru basi bana batwenzele hetu kwa lubwa tetu bonsu tudi mu societe umwe hel tetu bonsu tudi tudi ni nzambi umwe hel katu mabulu kato zambi ke tu ibidito kubor ka ibibi ke ndo tetu bonsu tukala banangangana tumona mokwendele cha hamu yonsu ebicheje cyane cyane katu gweje diabulu to walubwa diabulu ditudi ke bamwabo udi badi heshi bashiransu bobo kuno mokusepare diabulu dibanga dimana hanka cha muntu muko hanga cha mukaji ni mamwene diambile mamwene ni umvu mudiba kuna yi diambile ndi mukaji bwani tangani mudi mulo boko kadi diabulu kadi no mokweta mwabato bitukale to banangangana bitukale to basukangana mukane mukonsi nei mages atu bana bakunesha bani diabulu kadi bwedito bani tuya kumpala ekwitu hetu gome wa chendele tukale hetu mabudi Yesu Kristo mutulongo ne zambia no benisha bonsi mema janye kasonga mfamba mwena sana mwena muchimba tudi bas kwa kula ledu bwa malo tudi tumona mwetu mune mu muchinsansa kuji mukaje musela kwetu kuneko kuchinsansa ni mukaje musela kwetu kumusoko goto libumo ko kasai tudi bomona bwani sombelu wabakaje badi baseji kwetu kuneko kuchinsansa mushilangane ni bakaje obubaseji kwetu kwa kanaka musombelu wabo sombelu wabakaje badi baseji mwetu munemu muchinsansa babunyi bolu tudi bayaga bwela kananga twetu baluba bakuselangana ni bisamba bikomo nashe tukaji munzambi kaje katene bokuhomoyi bokutimo wetu to kutimo wetu dibikengela tumunemeka nashe tubasa kutangila kabidi mumukando wanzambi tuba mwana bwani Abraham haso kutuma mukama aso mwanenda bwani asele mukashi wa mwambidi bwani kwa kusele mukashi kunetu bibikengela yakasele mukashi no kwetu mubobo wale bisaba ni bokwehuka bisamba kanana jani bisamba bikowo bwani malo obunya dibo kubwela kano mumambaka adibo kulukuke banjo mfo bantu bofo alors mujubwela kana ja malo amushindo tudiba mwana chinganye mo bakaje batudi basela badi baseji boko ne ku chinsansa rubo kumona mukaji basombo mabu mwehele ni mamwenenda kaji mukaji okenu neme kama mwenenda to uju henda mamwenenda mona mamwenenda mwezi bumulunda wenda kaji uhomo ibwani kwajiba genda joji kulengelaji dibikengela anemeka mamwenu wenda wala nemeka mamweba mwenu ye yao jibidi wikali ni shilumbu na shanyi bayeba ye ya kiwa kwa kwila kunemeka kabidi na shababu konda bweba kunemeka na shabana babu ni baba yeba china wala bobo kibidi kwa kwila kukulumbu ile shilumbu cheba hawikale wewa wikali ni shilumbu ni bayeba kwetu kuneko tututupa mwana bakaje bakuneko lor kaba yeba neme kaba mwabu menuto aju kuyuneme kama mweba mweno seke kwenu neme kana shimu mwebu webu muko ujumukulela munda mweba to na kati kuyuneme kama mweba ujumukulela mweba ujumulela bayeba malwa tibamona aja turuela njo ya bonye ma famille yetu tubaka tutu eta njo malo bonya tuluile ma blocage akaje katu yetu jingululo to katu yetu solo le mechi wetu bani tutu tubwesha kaja malo bomushindo kiboluka yi njwe ji tuluile bakaji bidibikengela banemeka bamomo abumwenu kuyimunemeka momwepo mwenu to twamni kweni munemeka bidi momwepo ujumukulela to tulejanga na twetu bons bachikuneko kuchinsansa bwani bidibikengela tukane nekanemo bama mwetu bajibalela baba yetu na shabama mwetu bajibalela bakaji betu borbo bonso bajibaleji mukando nzambi mutwambila bwani nemeka tatuwebe ni mamu weba bwani matukweba ni kala abunya hashabula hayi ku nemeka tatuwebe ni mamu weba to matko kikali ko kuyigala ni jireja abunya hashabula bato tutulomba bwani bana betu bonso bwani tulongolo layi
bika jilu bieto bwani maluma bika kadi tulwile mu ma famille yetu to jo kadi kadi tulwile mu ma famille yetu to maluma kola kadi tulwile mu ma famille yetu to bwachini bolo kateno basukunemeka meyi aji nzambi mutuleje to meyi aji kutime yetu ito obligé bwani tuenza to tutujila mwati tulomba kujibana betu bons ni baba kashi ni baba loma tinemeka bons baliji beti bikala reciproque mamu unemeka baleji ba muluma unemeka henda baleji ba mukashi babunye surtout to bantu baluma kabiji mutu jite tu jangate bikala ba supérieur katu tamba kunemeka ya bunyi mena baleji baba kashi to babu tu mono henda mukashi ko henda ni mamwendo mukashi haju henda mukashi mamwendo mukashi akin sombele muimpato kin education muimpato mimpu kunemeka muleji wo mukashi muju nemeka heba muleji webo ko no bokwenda muleji muju henda muleji wo mukashi auto we heba mukashi ko no bokwenda muleji wo muju henda muleji webo mushuju henda muleji wo mukashi to bibi kela no tinemeka ngana tetu bons mimi kenji ito nemeka baleji betu et tu kala mato ko bunyi ha shabuloba et puis jitalele ni jikala mo sombeli wetu matalele ni kala mo kachima foyer yetu matalele ni kala mo famille yetu kato kala tutamba ko etaka bijinju ani ma blocage ani malo mako jakana kabiji mo ma famille yetu to hati kala tetu tunemeka mikenji yons kasa kijiloba tubato monanoko ba mambo ni ba baka baba na baba mvubenza banemeka ngana muka jwa mwana unemeka mamwenenda bikola uchina wakokuna na mamwenenda bikola kayunanga bwana bikala nenda kabaka mubwa kufiya ngana ko kumena no kadi tumana mpinde bana babakaji kami bachina ba amana bafenda ba mwana lewu keno kumbanyina uvoma wa kwikala mulela bayanyina ebu bwalu bwadikema kadi bata to ba mamu kabo ko benzana bo baneme kangana bashilanga na mwaba babeshana kanema Muchiluba itukadi byo kumana mpinge bitonze bowa adikem bafenda bama mwina kaba ibachini tagenda mweno apitaga na kompala kwenda ebe kimu bomulela bayanyina bachi bafenda bana bitu muchilu batu mwana bana babakaji kabena ni kanema nashi kabena banema kabala beleji ba abanu na shaba mama wa bina bali babelela umbe lukwao kabena ni kanema na mama ndu yumu tumayeye wambeje ndegi kayune makana mwabao nitulo mbanzambi ne zambi abafisha meji ni luturu badimanya banemika baleji babo wa mama mwenu bakazi babani wewe mukazi wa mwana kaji nokujuba ujimulwa mwakusangishwa mu bakupandulula to kaji mulwa ne mamweba mwenu ujumatu bujimata mamweba wakwenu walu wewe ne mamweba kwenu makupenda mweba to kwenu mutalisha to mamu mwenu ujuma wikale na shine walu buji ujuma wakwenzi kajiwe mukazi wa mwana mwene mukwenzele bwalu buji ujari mwakumwame mama bwalu buji mweze wene bwimpato muntu juba mama mweze no bwalu kulomba ngana kajiba kashibabana habena bana bamwa mwene mamwende mumulo kumbelu ye mwamene mamu chengu mahujechi au kamwe kwenza komanda makumbelu kwani ndambe chini che nanja nyeze chini kene wuchi ye kamwe usomo kwenza komanda uju mufunda wuji bayeni otari mamweba mulo afu mamweba uju nyeza komanda uju kere musujechi kere musujechi kajiwe mamweba ye mulo kumbelu
emwana mama chero ngoma hoje shite wena uwenza chi sina kama chimwe muso kujetu abantu bakola ndibigene mama kaje muntu mwale uwaga bani ndima hoje zikayava ndima hoje ndakala ndima hoje meshi binje we udulamba Thomson yeke na muso Thomson kwa mama wani simule kumeshi mwenze bibyani sona to mama ni kusumbila ubiyechene nafafu nje kugenda usomba nongo njengambe bakashibabana kala no atwa mwenu mudu wangatama mwebe utumukulele kala manya ni muntu awumulela bayebo buyaka yamulela mulu mateka kukhuluma kabulo kusela to kala umanga tumuntu wantama mwebe umulani bwa mama ka muntu mukola musu kunje chini musu kwenze chini umwaki gila bien nibiso manje talala noma yamwe mulaba mukasha mwana nya umuntu mwebe mukasha mwana nya muntu bakumusumbila meshi a 2000 atikwalwani mama ndakale ya 2000 jibwalwani wachini yunivodeni bibi hayiba jimwevulo wekumbe luye kwachena nje ngidechi lusum kankunji kwambile bwani itabusho bwani ulama mamwebo mulama mamwebo wakwenu mamwebo ujulo yemkwamene chena no cha chikunza to ujuka bamabele hayiba mamwebo kwana chena no cha chikunza to ujuwe ukwenu mwati bwachini muju mmanya muju wenzele mamwebo wenzele bende mamwebo mweno bwalu mulela mulu ba mwanene wadu wenzele mamwebo yebende ujuka bojo ba mwanenda mbimpa kusomba kube ba gitalala wakusoma mamwebo mweno akwena walu wawewa tukalo mna mwebo ne mukwa muntu to angatali umuntu wante mamwebo somba nenda gitalala mukwa chijimu so tuka abantu bakola we monda abina shibye bikase ngo nyitaba she nambele ngato nenu baso ambane mamwebo ulwa ulamba umupesha uja kati kwena utakwana umuntu wamulu masanga kwenda kwachini nangu bama bakashibabana bethu ikala bamanye mwato kunangangana kunamumbe mwenu kunangana mamwebo akwena kitapuluka to ndiba kulela mujibenda mulela wenda mwana wabalu kitapuluka kajena kuto kimubelu undeni pesha bakashibabana muwo wawo lema ndi mamo chibwa kulo mudo abamba museke kamunga tudi tutangire bwalu bwa sombelu wa bamba kashibabana ni bamba mwena sombelu wa bakashibabana ni bamba mwena abo tenu tamba kusankisha bama mubaleji bwachini bwalu bwa wewa mukajimusela ujumu na mamwane bulo kunzubu uteka mamwane bukamulo mwene mugongo mamwane bukuka muntu mubi kajuko mwene mamwane be kujumu kulela muluma ujumu kusela ujile rusanka musomba bimpa bwalu bwa mamwe bwalu bwa mamwe bumwikala mwene mugongo sufu mwa kumwane ndeu bava umuni shidibela bava yimunda sufu mwa kumwezele malonso avonu manini nipa amadi bwane kikajini moyo kajuwa kula mamwaneu mutu kuwe ujima mumuleji ujimu mwana butatu tutuna bama mubwabana tulu ulalo kuyulala mwana usama ujinende butu kujimu chakuja nchin mwana umulonshe kalasi bakwamba tubashalimina baveve mushale veve ni bana bendaba kwela imukaya kube ngali kumanye batatu bakwamba bwana mwananyi bakole bimpa balona bimpa lelwe wewe ulukumwana muluma ulukuli yeye webo wangatwe mwako wabuma wangatwe mwako wabuma kashe to ansemrike ni mwimpa to angata mwabo webo wa mukashi wa mwa mamu ujini mwabwendo wa mamu muleji somba ibimpa ni bama mwenene leke la imalo anutinwenza aka inamimpa to wajima mumu kukasa imulu kunweku wa kusomba ni mwanenda somba nende mumu jima mwebo eske wewe ndi mwebo kunzulu ujima wa kwenze malo nsaji wenzele mamwane ba mumu ujima kwenzela mamweba angata mama wa muleji mukule la muluma mukukole sherehi mukumlo shakalasa lelo ujichidiyaji bwana bwa mamwenda mumula mabimpa ni mubenu mwimba ujichidiyaji bukayi mumukole shebimpa mumwa kwikala mubalabana afuma kwikala mufiyamulashi ngo tutumisengelela sombai ni bama mwenu mubimpa ma musomba pene mukashwa mwana bimpa sombai bumuji wewe ujimulela muluma ujimulela kabdi mukaji mujimo mwepo mukulela mufomu kumfiri kusamya muji mamwau muvu kusamba mwanenda chile ijeliwa uni bana be baba ujimulela ujimwa kusanka kwa bakoizela malu aju wenzela mama wani jiteka pa mabwa mbawo someni mamu iba bimpa bwalu ba mamu muleji kinzambi webu wababuloba ijini kutendela wami ntundela nzambi waju utendela nzambi kuchina mamwene kujimukulele muluma nzambi kaya ujimumanyi kumanya kwa nzambi si nkuto ajisha kubaleji bajibakulele bajibalele muluma kinzambi beba baba buloba mbobo abo kinzambi nituliye kutushima niye kwame nitujumo nzambi kuzubu kwimulengesha wikulengesha kukinzambi au juwenze mjumo wachana no kono manyi mawe kutengelela to
tendelela nzambi longolo lo mulubanze longolo lo kunzubu kujima mweneba ni baba yebe china ni bonso lo mjilabo longolo lo kunzubu uyikutendela nzambi novumilo ngiyo. Okay. Wa mwana kwangata umwene ndakuma mwana. Ideva diwangata umwene wakuma mweba. Kakwena matano mabauto. Kadiba diwe mukazi wa mwana umwene umwene umukwa muntu. Pindiyo kakwena respect mabauto. Pindiyo mushindo mwakabijini wewa mama. Wewe mamwenu feba kudiwangata mukazi wa mwana mwana buuti bulele. Aluntunga baba obama mbiba mbani. Ewu kadi mwana imwibidu bulonda. Mwana yaba no nangu kwa ngata muka za mwana ba wudu mulele mene nguva di mwanta mwana wudu mulele kwa ukala matando to ka ukala bolu buto eyo wa twaskidila nudiba telejela muje bama mubakula batatu bakula bitende bina byakula bwa nsombelu wa mamu mukaji musela mamwene ndamunda mwa lubanza njimeni bakula bato munsampo bato mukaleji bamba bya mishinu mishishilangana byonso ebi mbilenge byakana kimbi bito mbibwela mu match abonso badikabe bamanya nsombelu mbedi bamanya nsombelu bwa balongolola bikala byakana mudimu wetu kutujomba mbwa kunu leja mianda mushindu wa nsombelu kala mwakana mbipa katika ikadi kuna nashe kompoto nutamba ikole wako atakudi mpongu kalumbandi nitwaski lwa bunyi bwandonga mwaditu kujalelu mwambi Samuel mnwakala shambu ya bana mkunupa wakunumpa bonsu le patriarche njingo yango mbwapa lelo nubumva mwena tanu mjibakula memu wakula bikesa nushala ibiakana nitumuna ana hai mundongo mkwabu uva wakumpala Omyanzambi wengo